C'est à vous que je parle, homme des antipodes. Je parle d'homme à homme avec le peu de voix qu'il me reste au gosier, avec le peu en moi qu'il me reste de l'homme. Mon sang est sur les routes, puisse-t-il ne pas crier vengeance? L'hallali est donnée, les bêtes sont traquées. Laissez-moi vous parler avec ces mêmes mots que nous eûmes en partage. Il reste peu d'intelligible. Un jour viendra, c'est sûr, de la soif apaisée, nous serons au-delà du souvenir. La mort aura parachevé les travaux de la haine. Je serai un bouquet d'orties sous vos pieds. Alors, eh bien, sachez que j'avais un visage comme vous, une bouche qui priait. Comme vous, quand une poussière ou bien un songe entrait dans l'œil, cet œil pleurait un peu de sel, et quand une épine mauvaise égratignait ma peau, il y coulait un sang aussi rouge que le vôtre. Tout comme vous, j'étais cruel, j'avais soif de tendresse, de puissance, d'or, de plaisir et de douleur. Tout comme vous, j'étais méchant et angoissé, solide dans la paix, ivre dans la victoire, et titubant, hagard à l'heure de l'échec. Oui, j'ai été un homme comme les autres hommes, nourri de pain, de rêves, de désespoir. Et oui, j'ai aimé, j'ai pleuré, j'ai haï, j'ai souffert, j'ai acheté des fleurs et je n'ai pas toujours payé mon terme. Le dimanche, j'allais à la campagne, pêcher sous l'œil de Dieu des poissons irréels. Je me baignais dans la rivière qui chantait dans les joncs, et je mangeais des frites le soir. Après, je rentrais me coucher fatigué, le cœur las et plein de solitude, plein de pitié pour moi, plein de pitié pour l'homme, cherchant en vain sur un ventre de femme cette paix impossible que nous avions perdue naguère dans un grand verger où fleurissait au centre l'arbre de la vie. J'ai lu comme vous tous les bouquins, tous les journaux, et je n'ai rien compris au monde, et je n'ai rien compris à l'homme, bien qu'il me soit souvent arrivé d'affirmer le contraire. Et quand la mort est venue, peut-être ai-je prétendu savoir ce qu'elle était, mais vrai je puis vous le dire, à cette heure, elle est entrée toute en mes yeux étonnés de si peu comprendre. Avez-vous mieux compris que moi? Et pourtant, non, je n'étais pas un homme comme vous. Vous n'êtes pas né sur les routes. Personne n'a jeté à l'égout vos petits comme des chats encore sans yeux. Vous n'avez pas erré de cité en cité, traqué par les polices. Vous n'avez pas connu les désastres à l'aube, les wagons de bestiaux et le sanglot amer de l'humiliation. Accusé d'un délit que vous n'avez pas fait, d'un meurtre dont il manque encore le cadavre, changeant de nom et de visage pour ne pas emporter un nom qu'on a hué, un visage qui avait servi à tout le monde de crachoir. Un jour viendra, sans doute, quand le poème lu se trouvera devant vos yeux. Oubliez-le, oubliez-le. Ce n'est qu'un cri qu'on ne pouvait pas mettre dans un poème parfait. Avais-je donc le temps de le finir? Mais quand vous foulerez ce bouquet d'orties, qui avait été moi en un autre siècle, en une histoire qui vous sera périmée, souvenez-vous seulement que j'étais innocent et que, tout comme vous, mortel de ce jour-là, j'avais eu moi aussi un visage marqué par la colère, par la pitié et par la joie, un visage d'homme, tout simplement. L'enfant erre nu et seul dans la rue. Ce n'est plus un enfant maintenant. Il ne se rappelle plus ce qu'il est venu faire dans ce quartier de la ville qui lui semble soudain inconnu sous la lumière rouge de la lune. Perdu entre des millions d'hommes, leur ressemblant peu à peu jusqu'à ne plus me reconnaître, pouvant aussi bien vivre leur destinée que pourrait vivre la mienne, avec la faim, le froid, inscrit sur les visages, et quelquefois l'extase hébétée d'un désir satisfait. Ce n'est pas moi qui ai su faire un outil de mon corps pour dresser dans la mémoire du monde ma statue. Une mer et une montagne ont suffi pour remplir mes poches. Dans la ville, mon ombre a fui craintive dans les égouts. Et quand les promeneurs disaient avec respect
Cette bâtisse est un tel, et ce carrosse est un tel, et ce jardin et cette vallée sont un tel. Ce n'est pas mon nom que prononçaient leurs lèvres. Et moi, qui n'ai jamais rien eu, comment pourrait-on se souvenir de moi? Car pour s'en souvenir, il faut palper, voir ou entendre. Et que pourrait-on voir, entendre ou palper sur quelqu'un qui n'a que son regard, comme une feuille de nénuphar, sur l'eau de son âme paisible? Il y en a certes qui font des actions méritoires, des capitaines qui conduisent des hommes au combat, et si un seul parmi ceux-ci échappe à la mort, il porte témoignage pour la vaillance du chef. Il y en a qui demandent des sacrifices aux foules, que chacun, disent-ils, fasse son devoir, et qu'il se contente d'un salaire minime. Ceux-là, on les nomme bâtisseurs d'avenir. Leur pouvoir est grandi non seulement des machines, des bêtes et des pierres, mais des hommes aussi, qui font partie de leur avoir. Pour avoir une identité, il ne suffit pas d'avoir 2 bras, 2 jambes, 2 yeux, un nez, une bouche. Il faut que quelque chose qui vous appartienne soit en dehors de vous. Une terre, une maison, une forêt, une usine, ne serait-ce qu'une petite échoppe de cordonnier. Une écurie de course ferait très bien l'affaire, mais il ne faut pas viser trop haut. Un troupeau de brebis ou même quelques volailles ferait très bien l'affaire. Car l'homme, avec ses angoisses et ses soifs d'infini et si peu de choses, que pour qu'il puisse susciter l'estime, il doit s'adjoindre quelques bêtes ou quelques pierres inertes, s'entourer de l'autorité d'une grange ou d'une carrière de sable. Alors ceux qui le croisent voient autour de lui les murs de sa demeure, le souffle de ses buffles. Alors sa figure s'augmente de tout ce qu'il possède, et les hommes s'en souviennent. Et moi, pour la gloire de qui ni bêtes ni gens n'ont travaillé, je suis passé sans laisser de traces. Nulle empreinte ne ressemble à celle de mon pas. Mes initiales ne sont gravées ni sur l'écorce des arbres, ni sur les croupes du bétail. J'ai peut-être été entraînée dans ce passage terrestre commun qui se trouve involontairement mêlé à quelque histoire honteuse. Il valait mieux que je fusse méconnue, que personne ne puisse dire « il était comme cela ». Non, rien de particulier dans ce visage. Je n'ai été ni chanteur, ni champion de force, ni meneur d'hommes. Quelle chance d'être passé inaperçu. Et quand les juges chercheront les noms, ils ne trouveront le mien ni dans les cadastres des mairies, ni parmi les titulaires de chèques, ni parmi les porteurs de titres. Non, pas même sur une pierre ou sur un morceau de croix. Quelque part, se mêlant aux blancheurs d'un ciel bas, mes os seront pareils aux herbes arrachées.